Odia TV wese nakwakira mu makuru akacenshire amazina Mbabazi Charity Kanyine Lois Gava atwakwakira herizoba no rwamkaga kandi 2025 byo kwa kana 2026 kandi shahane 2 izo mwebazyo reka tukwisyeho hebija mtugwa makuru kandi kuturagarce tuja kwisyaho amakuraga ombwijiri emitwe y'amakuru ne kuhikibwaho vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Echiro chisisirachi, Ross from Nempaka Shashakaronji. Omugace nchwirecherechi, butando murkabgo heshema. Kaga bafeiraho babiri baryo mu mberambe munonga babana baragakushaba amakigana kubingwa hitaka rya hikigana kinani 3 erre kugambwa kubargeryo mugigo muri ryantonde okwesharingo muri kabwohe ababaji basibana birukana polisi barukubingwa mu tawuni ekibahakanisa wayu emitwe y'amakuru yabane kuhikibwaho blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Echiro chisisirachi, Ross from Nempaka Shashakaronji. Mbabazi Charity na Lois Gavaga na makuru agacentrire ombwijira akagwe kagwera batura bakabohe muri Shema municipality akasheshekerizo abanyuma y'abantu mukaga kuterwa motoka kandi bona bakaferaho abayereberana gabo basugirango arishaye muza kasheshe mu motoka ekika cha Ferda namba UA rushanju 2DL yabanevugwo muntu takamanyurwe yija speed ya mane etyo nuko kutera abantu mukaga babana barugomo overnight kushaba aba bahika rushara haruguto nyigendo rwakaboye kuzabushenyi wahingura kacho mutawuni yakabo rukwambuka mushanga ya losing a control ya beria speed munonga Rayadi wejyazwe ku nyirukanga iranzi wabahoki twizane twirukanga zakura hariye kero muntu manya ntinyo izatomeregana hati tumanye kiri ho twije baturinka abantu bashaka abandi bemerira rubazo hati ko nyicashango mo yamutambukanga hanu yanyirukanga tuza kwekanga oliyo mucyala yemerire hariya yirukagwa agwa kunuya hati ko twiruka shika hanuya tushanga abantu yabatera etahira bukimwe yaenda kutaba n'abandi bayola abantu bona bakwa kuri abana bafuna accident kugomo overnight tutatiza nangwa nanikaho misho imotoka iza speed nebasa kuba ya losing aga control iza speed ishara ate iza side ya kunuyo side yo kwifa kayisife ate tomera ate yenda ngo agaruka cyagiterezo mu nguto nuko kutera ababarsaderia etekagumizamo twanturgumo bana twatuka hanturga kusaba imotoka iza speed yamani etero kubanza kuba kuri muri mu garden kuriya turebero kutangara ikumanetera abandi abantu bakwero mbisaka eshisaranchu baho kityo etyo nuko gupika bwo kuriya babarumu bakirukanga bakagenda aba batugira ngo bahorra motoka yabaruka munonga etyo nuko kutandika kuzungera kuzokunoku nuko kubanza kutera abantu bana batambura side ya bumosho ekarga ekatera babira babana batambura side ya buryo bona bakaferaho etyo nuko kugumiza mekatera nabandi bana babiri aba bantu bayirukangira umukishaka abirukangiza ubwahirwa rya BMC kabohe iza nezo ngoro muhanda ya terori yagaruka yagireti ko kutera abantu babo bona batanze yanetero mwe mutambuke tero ndije mutambuka nabandi bashatu twabiyawo baba twaro mu iraro abantu babiri nabakuya n'izano wacu zano binamanye uko gatubera kakwa asese bambarga kushabo wakaranga rushara gas speed ya mane ibra control etomero kubanza etomere cy'waya cy'amasanyarazi ari cy'amane cy'umuntu cy'kwase cy'umuntu supporta nuko kutanga cyaho kubanza mpaka kisiya abantu kana nyonanya acharo
hafa abantu babiri. Motoka eji abanevuga omusigazi bagira ngu yabajwire empare ngufu aine muno mwishiki kandi bona barugamuje batyo biruka bagenda. Abafa mukaga harimu Dinaves Cyumugisha ow'emyaka 47, Jane Kobusinge ow'emyaka 69, Precious Ampereza ow'emyaka 12, Edita Komugisha ow'emyaka 40, Harriet Asimwe ow'emyaka 57 na Grace Namara ow'emyaka 27 kandi bona batwarwa mukaba fayirwa rya Kabwere senta ya kana. Abana babiri bahonokaho ni Vicky Amanya ow'emyaka 13 hamwe na Bimanywa Mukama Bruno ow'emyaka 16 kandi watomera yaburaho no mushikiwe konke motoka yatwarwa Harshema Central Police Station. Gasha kwa Mike atwakire nshasha n'amakahagarwa abantu babo nshaba ngo Mukama abahumurize. Umuganda makuru abatura bo mcare cha Changes Chinuka ryantonde bashobanzirirwe wanyuma yo kura amakuru garukweraritiriza ngwitaka iribarukuturaho tiryabo bwenaba nabatacira government okubaha imkono. Amakagaru kurengo muri Ghana nuko gari harutezo rwo kubingwa hitaka erukwingana na hika igana 83 erugambo kuba ryerye kayo mugenzo musakati ntumusoke. Itaka lino lyali liko caretaker amwe senior citizen here lyali liko caretaker ye yasenzanga abantu abasuka wana omugenzi Ezera Kasingo yafa ate nabawone mwitu umugenzi omugenzi bwana RDC caretaker uyu yasenza abantu abasuka mu then abantu be yasenza bebaguza abataka abari muno bonna abari mu cyaro kino cyonna teri cyesenza no yajya kutaka lino wano kutaka wano waliwo abantu abawangaliddewo emyaka 10 naffe tutasangawo abamutu abasangawo twakabawerekera okurugera abantu nyamwinja abantu bagira ngo batwira itakero kumara emyaka erukurenga 50 ngo roho bakirinju nabijukuru abatine bundu butoro nzarirwaha nzariyeho abana banje koka kunzira abana umutwanje akambura uti kumanya nahi yagire ngo nugo mazima na ronda sente nagure kibanja hari umurano wabira ryaho abana banje niho babesingire nanyenkanyowe tichikushika nichikanka ndunde mwe nakachweka kachi ndunde mwe nakachweka kachi mwenyo nani shaba mbandeke ngume kwa tinchi basa kufuruka kuzahandi ejo ndunde mwe nakachweka kachi nyindangu na narugo munsi abana banje bagume kuba tinkwenda baze kuba bakuzerera bato kuteganisa abandi konkanye ndo onyoroshe abandi manyana bamweto hogo mukangwitu witaka agumera twogwira bukwiza kwakira ubusuru nkanyako akubusuru mwe sentezi ngumene nene ntamweko ai mwe sentezi akuba nchongo cyo kubasa ukuba ndati ikintu kweko rubona kunga kujikanga ngunaza kutaka gukora abasoma omwami Kagasa cyamani aba ubuwasoma ngo akabagura nyombe itaka kimanyungu katugura amazima karugura noza kwegura bona simazi kwera kurabanso kagura kandi bagambire murumuna wanje genze anteresimu ngo mutabaza ari natunde kibanza munaenda kurugaho omukazi umwe bwarigire kufa hati ngo ari natunde kibanza aze kugwa nkayi omazima gargo Kagasa akargaho akiza yambya bya musaraka yakagura echikumasa okamugura kare oriyo no indango kumena mugura mwenu omwama RDC omazima garko nyenda gambra mazima mbe nyisire nyine kimbe ni tekateka mukazi uyaswire nomwami cha manengeri bagure kibanze cyo mbweno benoza kunyekanga na ikiro mu office yawe umwe bantire namigo mbe naza gukora kantu abana bomugenzi katinte nubahika mwenda ngukanda harimo nababire bagurize ibicweka nangwa nabandi barukushoroza obushuro mu buhenda beragiro tuli ba beneficiaries mwenda naye nga twakikanyizaako okubagondezaamu waliwo abaana abasooka okutunda betugenda okwogera ne district surveyor abajjeko bye baatunda kati abalala ababadde tebannatunda balyoke bafune after nga bali abasooka
abaguze basoose okuvaako so kati ffe tukirambuludde saidi yaffe temulina kyeraliikirira kakati mukama wange RDC ne tukola ekibiina ekiyitibwa Kyengeza United Farmers era tetwagulanga muntu fenna twagulanga ekyalo ekiyitibwa Kyengeza United Farmers era byonna biri mu buwandiike kyemanya abantu bano bagenda tuyambako batwawulire obuvunaanyizibwa oba tukite rights eddembe ly'omuntu alina ekibanda lyeririwa n'eddembe ly'omuntu alina ettaka lyeririwa ebyo ebintu birimeka naye abantu mubikwata buki bubiri ebyokwerinda n'abayombezi ba disitulikiti batari bamwe na bamwe bashoborera batuura abiragiro b'itaka n'amateeka gari kubaragira okupima busiitaka eri tepo erikuza kukurataho ni kantinti okwiza kapima itaka rye ryonere yamara kurupima abakwenda kwegura nabo bakagira bata kongo kurebeka ngo batungana n'ebyapa kubayegura batunga ki then abatakwenda kwegura mwasasura obusuru aline banza bahango abakwenda kwaya kubahayo nabwe stini mu katunga lyanyitaka nasho tikina ki tinkwenda turugaha kaungu kuyagamba hagira abantu biza kuba information egwire alina okujja nakugobawo ekyo kimu ekyokubira teeka neridamu neritugamba towe ekibanja bw'anaayagala okutunda omukisa ogusooka aguwa nannyini ttaka kati ngenza okuwulira bayise emabega batuguze kati gwe waggula otya oba gwe ow'ekibanja watunda otya ng'omukisa ogusooka tosoose guwa nannyini ate nananyini ttaka tasobola kutunda ng'omukisa ogusooka aguwa waani kyova olaba ngambye mutambula nabwanyuma aba bahangaho akakiiko ak'okushiganisa enshonga zaabo hatari mu kurwana Gashakwa Sandeke William Kwebale Sandeke William ababaji omuri Kabwe home district ya Shema basibana birukanga na police obwe barukubingwa home town ngo baze omukishayi kya Kagango okubajirayo no kugurizayo enyama ekibahakanisa abantu bajangu government banzetaho mu nshonga zabo ahabwo kugira ngo omushaho w'amatungo Richard Namanya atwira baberire kizibu ito turihirani wo musiza ukandi timanya wo murusema yaba ukora nko imahora herre aba baje mu Kabwe heshemerizo babasiba hari ntera ngutera hagati y'omushaho w'amatungo Namanya Richard obabaine police arukubingo butare bw'enyama mu town ya Kabwe bitu byayangwa bwanyuma y'ababaje kumutabukira orutendara omushaho oryo owahereso ryo uhibu ayu Richard Namanya wabaine police arikwenda ngo enyama yone yaberyo mu town agitware kugizika ababaji bamwe hindukana niko kumutabukira ngo atwira baberire kizibiti kace bamutere nuko police kumutwara mu motoka kasinchakarenza kujikurudzaka kandi yo ninyombe kakani wa wena ndakunda kujitora ha mushana aho nubunazi kubantu nubunazi kumwani hato kuzije nyama ya ugihezo kuko kandi takahotora inyama kujikuruza ha mushana banzo rebi ibi nibyo kujya by'abantu tukubiteka ha mushana ukataka kubikuruza hiro kiza kujya ensonga zitwazi kicuze hari afandi utakagenda denje ikibapara tanachikore ona mushiza we twagambaho n'ababaji ahanshongeza urukubashasa wayu mu Uganda ryoha mu Uganda ryohiwe ese reba kataraka kona no reba ni ikintu cyo kubasha kugira ngo abantu basenye ubutare akatandikira akatare kakushaka mu Uganda yona kataraka karinkai ukizo katandikira shedo kagiye
you musiza yetu arombike byo rukora we are Ugandan we are also Ugandan tukadakora ngoko kutunga sente wegendesereze twabazikora sente zi inye ndio nimbuza Richard na bata uniklaka na ba municipal engineer na ba buri kimwe na ba sikana na ba dokitera mutiyambe bekwata ko Richard acyusi bagere mu disikendara ubwa hatariho butaro buriyo n'ubwombe ko muri kagango eibar kwenda ngo ababaji bazei bit bayitirizine nabo yana mpereza rizi obane myaka obane 5 ya rizi ni nyikiriza I pay that money esente zo bakama bagira ngo neza nkai kandi hariho nagira ngo mpereze kasita hatu burana abakwasa naza kukwasa bahwebero bibiri ezo miliyoni 230 nizibarugwe Government niyo yazitumire kugira ngo atereze miliyoni 230 yo kugira ngo mutuza kwiza kubaturya muza komo wire buti nabwo ejo tumusha barushadi atwibire yaturufya bamuhindure batuwe nkake hoko yezo mukombeka ito twasebura bishop point herze auna tuvatujya enyama tutenga abantu bagira ngo ubwanyuma ya government kwemereza trade order omushaho w'amatunga baremireho zamemo yanyu azito tuzenge tujyabanyarwanda tuzenga mwenda tuzenga hii by'abanyarwanda tuzenga Museveni aragera ndekera njoro bo bakayenda bakirenda aba baje bagira ngo batwire bine nshonga zabo nogwo omushaho w'amatungo kandi urukora nkatendara bitahabwo kugira ngo nariya n'abakora ha municipality neshitamire nshonga zabo bagezaho gamba na town clerk wa municipality biti yagira ngo ariyo mu weekend naza gamba nitizo bari rwo kubanza amakuraga gasha kwa Sheikh Abdulatif Wibare Sheikh Abdulatif ibura ry'amajto mwihanga ndiyongera okunyangaraza ebyentambara kandi kiretire bamwe habakamabaza motoka ezirukora tax bazemereza utireho no konjera ebishare byentambara ebiteganisa bashabaze Omurimbara emhendo y'amajiteri hagati ya shiringi 1595 petroli diesel shiringi 1529 kandi jonebe yeri ya Shell kandi nkabam fuel station amajuta gabo gari har shiringi kanana ecyareta abantu mtown kwirukanjira ha Shell kuba nho banywera kandi ecyareta omwijura no mtown yambara okurjira har Aaron Kanchirizikara chairman w'aba taxa habwe cyanga cyaburengero izoba nagira ngo bagizero kuteganisubwa munongo murimo gwabo ekiretire bakamabaza motokeze umwo kuzemereza isto affectingira kimwe mu mango amashitani cyo cyangwa uga controlling system yone uga kutemba ta kugira ngo ejine basi ne taxi bakana kamoto bakachengo ejine rore uga kuditamira ikintu cyone so ejembe rero ho bizo bagani mwabazi babegatendera n'agacho mukashanju kanani kana station ezimezi bizichinje echitaririze n'imito shanga ngo mutwezi mu za party abantu abana b'amashomero kurganya mawazo y'ikende bakumura twanisiza munonga kureba ngo batwara amasaruga gatendere tutongera akasente gace kongana bari kapasi twandi emotoka zirukike bicweka 20 hari gana ha motoka z'urugo muri mbarira kuzombicweka bya burengero rwizoba na Rwanda izobere tuzakora ahabwa ibara ry'amajuta so twaba first number 1 chendeza motoka good system kuvuga for example hari motoka ishatu advising abavugi bire forums ihanga ryona watagaza kuvuga motoka ishatu kabura abantu amashitagari mingi haze yemwe tudu ikari hazi yindijo nundi yakonize byo kurata yesonga iratworoherera kake abo kuba to transport twarura ko gambara kuza Kigali wageranya n'amastage agemerera birebi yukayeza kurema kureka ikiti planning kutaho kongeza kuko akayigize alliance with nabo nabuze se basi when nikizwari itu hafite kushita makaboni karebe kiturakure oguyagaruka yashobora ngo ibara ry'amashita turkwasiraho abakozi b'ibyiruka bonka kurekana n'abashabazi nabo bakwatsirweho ubwanyuma ya sente zentambara kongezwa tumasangwe gishaje ndi gambira ka 40%
imodoka zitu zapakinze abo amashitari kandi byaguma biri biti twaza kurabo mu bitende cy'ukamamani twasa kupakinga kwa 50% ninga 60% icyo kintu munombe abavuji bebirukana bashaba ko habaho ubutekana hamwe no kwemereza urutaro rwa Iran hamwe na Israel gatembere kimwe abo kuba ibanda atagari hagati yo mutwaro umwe na shiringi rero ko muri mbara nango bugagari hagati yakashanje na shiringi kakaga uko cyo kureba ngo imyenda y'amashita yiyongere uko abo customer bitu nabiyugura ngo yongera barenyurwe amasta gatubere kizibitse abakozi ba taxi abo kuba amasta rumtawe yona tukuna amasta petrol station gareta jangwe kubeho ubwahikana rwendo baryo rutaro shero nubegangarika kwishati tukamanye beyi batoye nyini ngano bagasigaza bo kaso tukumanya gizra beyi jero ninga nabo baza kongeza nk'abantu kubaye amakoraga gasha kwa Fred Turiachira Abari Fred Turiachira reka tumiro tugaruka nagarukorataho kurataho naga kushikibwaho Movit All Day Toothpaste meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. Omugaro kurataho abashoha mwaro gwa rwenshama omurro kunjeri berarikirira habwo kucendeze namba y'amato aha mwaro gu ati no mizi babihamu mwe nabo bo batorenkanye agarukurataho gabanaga kushikibwaho Movit All Day Toothpaste meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. At Fins Medical University, we offer online postgraduate diploma in medical education, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MDCHB, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Medical Laboratory Technology, among others, Diploma in Clinical Medicine and Community Health, Diploma in Medical Laboratory Technology, among others, and certificate programs. Fins Medical University, a chartered medical university in East Africa and is located in Fort Portal. Apply now for the March or July-August intakes. Visit our offices or apply online on our website or contact us for details. Fins Medical University, saving lives, our passion. When you don't use Momo, you get unwanted surprises. Save yourself from unwanted surprises. Use the Momo app or dial *165*3# to pay and enjoy zero charges below 5K. That's the power of Momo. Manager, ogito wagito. Konka batumu kidara, kabataka jiremu. MC takiziri. DJ achumna na wiring ebyoma. Tugumisize shanki ibiri. Bantu mareka turgo muzano tugume twatesha. Twagamba shamushanju zibe shamushanju. Tikizana ngo okushara cake ni shamushanju. Nizeze nyine. Byo ni shara cake tukaza kunyumba. Na wapenzi yona nesente konga tanyuire mbogo. Nikushecherera nikuteganisa wenda nigende mbogo yoka. Oyine mbogo kanaba mulungi ayibambe nekolera. Ayimukama wanje okagaruka meshara zanje Otwiro inecyetengo cyo kushuma bunasi obuzarisa Ivrin Health Training Institute Mbarara City ishomere rikushomesa bunasi obuzarisa arurengo rwa certificate diploma in nursing and midwifery niza kwera ishomereri nirishangwa kachika omuri cyamugoranyi hari Mbarara Community Hospital ija uyetunjiro bukugu okwandika beje basya kure ni kugenda umisha hishomero okumenya birakiraho
tera noti mushanju munana mushanju 50 29 nkaga ugambe na principal. Ivrin Health Training Institute, Mbarara City, improving community health. Cooking all that makes food sweet, tastes so good like mama's keys. Sweet Tamasana, yeah. Stir gold is the oil you cooking oil for a tasty meal to live a healthy, happy life. Stir gold, refined, fortified, blended pure vegetable cooking oil, second best to a mother's love. Hayes Recruitment Experts Jobs Abroad kandi nitumanyisa abantu mwena nguri tukinda abantu binji abashije n'abakazi abujona bishiki emyaka 21 okwisari 85 okwera Kenyonyi Dubai emirimo nka customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing ground guides na aircraft cleaners. Hayes Recruitment niyo company esinjira zindi zono mu Africa okuhereza emirimo ey'obujunanizibwa omwaka ogutuherize okwehandikisa no free registration amataji gitu gona esimu not mushanju ina not emwe ibiri ishatu ina itano mukaga ninga not mushanju ina itano ebyo kwemeka byongera koroba tankwanjulire ankole Crazy Limited abara kubumbira byo kwembekesa nkamategura amatafari n'ebindi bingi kandi byo mutindo gwahigu nkamangalole tiles, Portuguese tiles na flat top agemigongo lero bakwinira amatafari ga buli mulingo nka fire bricks, max pans, interlocking bricks, otebwe partitioning blocks obumoli buro bwabuzire bwena babwine nka Z-Vent, Torino, Venezia na Sisa bakwine na Pompeii, Malta, double Pompeii mwena bombeche na ba engineers na contractors mwena ankole Crazy baborobezaho byona barabibumbira muri Mbarara omwibumbe rishugeine barakoza technology Spiria echora byombekesi changale nka bendera ya Uganda bashangali mayiro 8 Mbarara Kabale road esimu noti mushanje 2 ananina 15 chenda na mukaga ankole Crazy Limited tugende twombeke Echiro chisisirachi Rose from Nempaka Shashakaronji Parasia Rose Spring na Rose from Ejini Biti Tokuro Busas Mukasheshi Nikukuna Sajingo Muchirochuna Weranko mwerere n'umfaratsi gw'umutindo kandi nuguhanga umugongo ombero gurukushasha okubiyamaje kigambe bakwecho rwema Rose from insiye biroto birunji Mganda makuru abashohi abarukora imirimo yaba hamwaro hugwa Rwenshama ahanyaja ya Eduardo mu Rwambara Rukunjiro district nibo bariyo nibacuraganjire koma kandi bino kweraricira kwa manu bwanyuma yo kucendeza hambaro gw'amato ahamwarogu uramanya kuyangarukiremo omwaro gwa Rwenshama gutwire gwina amato 10 ayeteragambera no kugira abebembezi oguhate nugo kugira amato ashatu ecabatura na munonga abatuni bakorera mwarogo bari kugira ngo kirabahwere abo kuba binjo mu rubo batwire bineza ron ekibakushaba government okongera kubatekatekaho shemerere kuba twena tugiro buringaniza amazima ga kuba gijwire hatu wakwato gumunyabutumbi atine ho kwinga tukabire ntugera ngo abantu bona tibakuba bashubuzi abantu bona tibakuza mu nyanja konka babareserwaha abari kubasa kutunga amani go kwinga government ekabatunjira hitaka ryaberia eri babihireho nyamishasha ekabato mu itaka erindi bakababonera itaka ryo kwinga mu mwana bakakora ebinde bintu tutari kushoha ninga bakatekateka ngo baryo mu kushoha no kushoha batariyo bantu akamato gitu konka cyatushasha beto n'amatiga natwasigaza shatu na shatu tubetwene roni z'abandi nitubanjibwa obutimba ma engine muntu kumeshito akora nsha government ngo twatireho etuzumuri iminyeto bita kubasa no kwebikira muri program ya government ikenegwa mu bugwamo tino bayiteguye none so nsaba government tuyambe mu nonga hanyuma tutwafu wabona twawaho omjisho wa president aba Rukunjiri district nagirango ebine bindi bari no babikora abukushanga ngo ebyenyanja omunyanja enyinji
biriyo nibyo kucendera noho mukuru w'ihanga yarugireyo akatakiragero cyo kucendeza amato obundi ebyenyanja bikayongera omunyanja nyamwengi cyaretera ko tugiye kushanga nk'ihanga tukashanga ngo akaba tutakine ebyenyanja byombi so ewe kitimesa president yatahe mirimbo yitshemerire kuba turakozesa kandi kureba ngo ebyenyanja byarabamo byamarira ari kirizangana kugira ngo na nabo aba group sezo babeho tucendeze amato hanyanja ne yagweshama twatwine amato igana konka kandi ekiragire kishowire anyanja ya Victoria emyaro yona enyanja ya Victoria empangera kira yo mu Uganda ejo araza kuba eriho amato nkaga na mukaga kandi yina abakozi 200 rene nyanje zindi ezayongeraho nkari Edward eyite yitwine reke Albert reke Choga reke George ezo buri mwaro ashemeye kuba arasigaraho amato 3 kandi gine abakozi igana gukwana ku steam wabarika ngo bamwe bagenda bona na bincha kaino bakwija bakugambire ngo ubuzubu kitime kitukuriya ngweno utekwa kuteka ho bugiye kureba uko abaregulatinga twaheza kubashomesa bakamanya icyo tugenderire aho kitugenderire no kujya mu nyanja zitu ibyenyanja bigaruke bikanye Objo president nayongera ayahanangiriza abona batungira umugisha go kutunga enamba ezi ashatunishat okwetantarira kimwe okushoka kubi bane benda ebinyanja bigaruke omayanja aga omugande twazo mu district ya Kikube entuma ya president aba district age nagirango polisi yakwasire kandi bonja kuchondoza abasa witendekero lya Buhimba Technical Institute omugumbura ya Buhimba orukutekatekwaho kubuzaho $1,30,000 mu report ya principal was acting principal wena gamati akaba mu forgeries mu check iti nkindi accountant akaba na withdrawing sente nyingi ho zatamuragire withdrawing so ababalizawo yagamba aro miliyoni kasatu zatakumanya mbali zigenzere but itwe tukuinvestigating ikintu kikotoho because tukwenda korora biri mu bank torore bya acting principal bya bari na signing as elements of corruptions by running Buhimba kandi tukuinvestigating ikintu kikotoho korora nti uli omwe nabaire muraketeki tukwasire Objo president nagirango akatungo kwetombwita kuruga ariyo gwatu yari mukuru wishomerere nangwa nabeji ngo omukozi witendekero agakwindro muze okuriyangatanisa sindi zitendekero oburiri ya government so police lead agency in this ekuyambiwaho na iso kororanti muri mutukozere kurungi kandi wena ya twaire sente tujyamusiba esande ehwire abeji bitendekereri bakatakesha ringo echaje meserize abyo kwerinda okonja kuchondoza no kwata omukozogo amakuraga gasha kwa dani basibye na Ambrose Nuwagaba Katoto Minister w'ubuhinzi n'uburisa kandi umunyeshenjero wishaza iri sinjiro North Asemina Madini abo kuhagira ntekateka za government na mnongo mbyo bwejise nebyamagara Minister Bright Ruhamiramo kusima Madina habwo kuhagira ntunguka nobwabira kurira omukoro gwo kutandika kwombeka ecombeka hari Tshuro Muslim Primary School omugombora yaberero muri sinjiro North edinezi ezimukumanya ezitukweta traditional ey'Obusiramu abaprotestant n'abakatoliki itwe government yitu tubareba nkapata nazo mu development kandi ngenda kubahereza bwino edini y'Abasiramu waza kiburi hari ishomero hari ibwaro abakristayo abaprotestanti waza mengo hari ishomero hari ibwaro waza Rubaga hari ishomero hari ibwaro
kandi tubakomaho bagenda n'ahansi ababanjire kuba rukuza kombekera ishomereri binamushanju za kamena z'abana hamwe n'azabashomesa aho kushitama ibiciro ry'ebitabo umwanya gubarabe nubegesezamwe abantu bakore dini kandi we minister zirengu nibija kwatanisa bombekera binamwenda bajya kuzanya ne urumara okuzanya banabe n'abawala toilets biri ne bathroom abasomesa tugenda bazimbira ezaabwe separately bali ey'abawala ey'abakyala n'ey'abasajja ezo tujja kuva wano buli class minister tugenda gisaamu desks tuve wano nga desks zikoze eki ziwedde tuzitaddemu okurigirira Dr. Matuvu byanagamba niza kuba n'ishomero ryo kwegesezamwo abantu abakuru omubiri gw'ekihumuro abana baba bahumwire abantu bakuru bararomo Aisha Garuzi nibijana bashomera Minister hireyo miliyoni kumaha mukorogu kandi aba House of Zakat bahayo miliyoni 5 kandi abanyambabaza abandi bahayo miliyoni 4 cweka kandi ahiturigira umwanya ogu omurimo gubire gwatandikire so bonoko gawara Allah ajja kwavuwaza tetukusabira musabizi naye yenkola ye nolekyo weyagala okubona obwavu muweyo tuzimbe essomero eryo tulimale ate mu bbanga ettone nnyo abaana b'obusiraamu basome ate osigale ng'ofunamu empeera maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala amakuru gashakwa Ruth Nwamanya Kubari Ruth Nwamanya home district Isinjiro abebembezi bambara city obwe bebembirwe mu ba city clerk aha Mbara city main Mbara city south na Mbara city north abachinga maduka nebukari ebyashangwa birukunagijura kasasiro nuko bareba okurujira ha Justin Bareche a city town clerk wa Mbara hatorukurwanzo burufa omaka naturagiro kanso yataho abantu abokwatsa amateka omuri no kubakoma. We have started with South. Abebembezi okutaha omushonga za kasasiro omurembo rwa Mbarara Elizoba nubo batongoza okuyonjo rembo nkekiragiro kanso negirango nekwebembera mu rumogo buri rwa mukaga orukeruka omukwezi Town Clerk obebembiremu Justin Bareche nibo bayebemberamo omurmogo omurimo gwatangikira omuri Mbara City South hari amarwaro ebikare n'amaduka ebyakingwa yajateje kiri nyuma y'amaduka ga bus park tinga kirebaga so ebizimbe byo twabicinga bakama babyo kubarije abo kuba we are protected by the Public Health Act okushanga omwanya wagombekire otineho kushukamizi ninga wa ekina cyawe kijwire okire kuba noje mukanso tukugambira ukora atwazi nangwa haro n'abantu abayinda kugira omutumuhango abakwata mu kushanga ngo abatihine ibakushika kasasiro tibine receipt zikoreka ngo ubuzima kasasiro aroba kugita abande emfureje erokushoza misga sewage bakajorchereza malaria chano twashanga ahashikari oyono shika amizi omuhanda niwe turakwate abo kuba no vunanzibwa bwawe okumanya ngo aho yono tura amizi agamarofa iwe no ija gashukanganye kuchaika omukisenyi street eziriguza amirungi enjayi n'ebindi bitokoza bwongo ezinizo zanja kwakira abebembezi abyahenderera abana babakingwa kandi emishuburo yabo iba kugira ngo tekwikirizwa nayo yatwarwa bano waggulu mama twagala walongose batwalongose kuraba ha street edge nutumanya ekitura nikibaha street edge okukozesa ebitokoza bwongo nakyo munkirize nkigambeho so nituterera abebembezi b'emyanya umuranga abebembezi b'emyanya egyo kureba ngo batwaragana nitwe bakoragana na offices zitu twareka ngo bucafu bwarwo myanya egyo omurimo gw'erizoba gwejumbiramo abarinzi b'obusinge amakampuni amatendekero nangwa n'amashomero abebembezi b'ebyanga aba nabo tibaburaho
Mwenyamo kwa mobile money sohora. Otherwise sohoze. Emyanya yona nayi turu twetago buyonje. Twargira umwanya ugu twasiga bebemeza aba nibongera kushenya ebintu bakutekatekangwa ebiti bishime kuba biri hagati y'orurembo rwa Mbarara Kemidara n'ebindi. Aba TV West ni Senyama Gideon. Ntumuraho tujagaruka n'agandi makuru. Nitukwanjulira Mbarara Institute of Health Sciences and Management. Ishomero lyonka ericyasingireyo okugunjura abashaho hamwe n'abazarisa aharurengo rwa certificate na diploma omu diploma in medical laboratory technology, diploma in medical records and health informatics, diploma in pharmacy. Lero bagaruka bashomesa certificate na diploma in nursing and midwifery. Ishomereri erine medical laboratory erime byoma nibereba ko muntu ey'omurembe kompyuta z'ekika ky'ahaiguru kandi eby'emizano bakabiteeka mamanika kandi ishomereri rahamibwe ministry ey'obwegyese na ministry of health kandi biine bus rugogoma ey'okutambuza abeegi ebyombeko eby'omurembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurikureebeka kurungi nirishangwa aha nguudo nyeigendwa ey'Ambarara Isingiro otakakiro mu tahuni ya Kaberebe okumanya ebirikukiraho noti mushanju ibiri kaga na mushanju ashatu n'ibiri Kaganemu. Mbarara Institute of Health Sciences and Management. We strive for quality health. Taha mubuze buryo omwe cyari kunywa atandikanywa ha biriyani. Mukama wanje torikwetenga kubuza abantu bona balemyari papa flavored vodka. Papa vodka niye kwasireyo papa vodka niye kwasireyo iwe gendo girondero zaho hurire tori kuza kunywa kindi muntu we owagikoziro mugusha gurimo enuzire teine munahango watekuteza muto takusinza papa flavored vodka simple sweet. Yantore School of Nursing and Midwifery nibeta bejbwena abaheriza sini ya kanane ya mukaga kwisha kwehanditsa habwa amashomo ga certificate na diploma ombunasi obuzarsa na lab technology omwejero kwenda omwanya oshemero kubukikiro kubara n'orujungu hamwe n'ebya science iwe kwenda kushoma diploma oshemero kuboine certificate of nursing na midwifery kandi omazire myaka ebiro mfield buri mwezi na hawo mugisha gwo kushoma gani mashomo ga teknolojia kumwongera omugisha gwo kuhakanara nyensia nka scanning na sonography lab technologies business na vocational skills na byo bitakwibiri basaries zichiruho mugiro bwira eishomero nirishangwa rya Ntonde haruguto rwa Kampala Mbarara kandi kumayibiri kukiraho terano tumushanju 8 mukaga nshanju ni 3 nshanju ni 5 ashatu na 4. Let your child's aviation dream come to reality with Uganda Aviation Academy. Uganda Aviation Academy invites applications for May 2026 intake for the following courses: flight operations and dispatch, airline cabin crew, airport operations, airline customer services, foundation in travel and tourism, cargo introductory courses, aviation security awareness, IATA, GDs, fares and ticketing, aviation management, quality security awareness, safety management, travel and tourism consultant, teaching and instructional techniques. We are certified by IATA and UCAA. Pick application forms from our offices: Kampala, Metropole House, 6th floor, Entebbe Road, or 0393 10 66 62. From our website www.ugandaaviationacademy.com or from this radio station reception. And all their modern ambition pace. There is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. There's no other word. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. That is outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on.
when you don't use Momo, you get insulted by strangers. Save yourself from insults. Use the Momo app or dial *165*3# to pay and enjoy zero charges below 5K. That's the power of Momo. And all their modern ambition taste. There is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You ball it. It's not a word. You ball it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. That is outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on. There's a new way to keep your breath fresh all day. Introducing Movit All Day Toothpaste, meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. And the herbal delivers natural strength for healthy, confident smiles. Choose Movit All Day Toothpaste and enjoy freshness all day. Babareho kuba hociriye noreba amakuru agacenshire. Minister w'ihanga w'abakazi n'emirimo Honorable Mary Grace Mugisa Shabire abakazi mu district ya Bushenyi n'ihango kurekera homze go kujoga abashija babo bwanyuma yo kumara kutunga sente ahanyuma yo kubwigahara. Lebi babwambere hahamkoro ogw'abakazi aba BV Bushenyi babire n'abajaguza hecero cy'abakazi. Ekiro cy'abakazi nikijaguzubwa buri mwaka umunsi yona ahabera umunana byo kwezi kwa kashatu kandi mu Rushenyi umukoro gukorirwa muri kakanju kandi babandize no kukumba umunyishengero kazi wa district ya Bushenyi Anet Katsima Mugisha aragana isoko isyo buhereza burunje mu district ya Bushenyi okurobinga okureba mu services zabayikahi ekyo kureberaho ebyamagara nyabara health center 3 minister yaenze kutereze baraha ngwejo naija kuja kwa gradinga kandi ombwire butani bwali ngutuze owa auditor general alijabare company yitu ya utare narishi chamuhunga batuhereze sente yagaragara tuhereza subsidies ezamajani fertilizers. Chairman w'intebe ya katano wa district ya Bushenyi Jeff Abasajja baraba yashaba government okongera ha sente ezeru kuhereza abakazi. Hari program ya web y'abacyara yenda kusiba abacyara ayituganda bafunde above 1.something billion konka wone besuma ho our Europe recovery yabo stands above 50% compared to our Europe abacyara kwetera umungaro ukuba besigwa. Minister Grace Mary Mugasa yarabura abakozi hamwe n'abembezi ba district ya Bushenyi ahanshonga y'uburugwenguzi na munongo mu kugaba emirimo
omukugaba emirimu abazadde basomeseza abaana bangi kandi abazadde bategerwa sente abandi bakoze batunze mapuloti bakozereko basomeseza abaana kandi abaana basimba twakoma kwika ha disitulikiti kumu omulimu nebabaza kusabaki esente bamwe mu bakazi basiima Ruhanga ab'okubasya ha kiro kyabo ekya Women's Day. Ngenda kwebaza abakazi, ngenda kwebaza President His Excellency Museveni ahabw'okuba itwe abakazi akatuheereza omugisha akatuheereza obugabe bw'okugira ngu nze twesimba omu bintu bya politics tuze kutwekera abantu batandukanye munonga nk'abakyara ab'obwire obu tunagirwe enyuma konka erizuba twareba obulungi bw'omukyara twashemererwa twayerata twakorera gye omwami w'omukazi mukama Ruhanga akuhaire sente nkusa oteeke omusajja waawe ekitiinisa n'obulamu nga sente zikusingeeza omusajja ayikala ali musajja. Aha mukoro gwabaho n'okugaba ebintu by'okuzaariraho mu marwariro goona ga Bushenyi n'ekigendererwa ky'okutunguura eby'amagara gashakwa Abraham Muganzi. Bari Abraham Muganzi gavumenti konjeza ahabuhango bw'ekishaayi ky'enyonyi ekishaayi Entebbe kandi bakagura n'enyonyi empango ez'okutwara abantu. Ebi bigambirwa aha mukoro gw'okujweka ningashi graduation abeja ba Uganda Aviation School ogw'omurundi ogw'ikumi okubire kuri ahari Hotel Protea omuri Kampala. Okurugira ahari Government Chief Whip Honorable Hamson Obua Uganda neija kwongera amaani abuhango bw'ekishaayi kya Entebbe kandi yongere gura enyonyi empango z'okutwara abantu. We have revived the Uganda Airlines. Cabinet of the Republic of Uganda, chaired by His Excellency the President, has also approved the plan of expanding Uganda Airlines such that we can equally be in charge of the skies. That implies we shall be having additional destinations from the current apparently overstretched destinations that we have. So that is the good news for the people of Uganda. Ogwengere yashaba beja baherize emishomo yabo ha Uganda Aviation School okugira emicwe no kwongera kumanya kimwe abintu ebirabayambe okusingura. A very, very unique industry. It is an industry that does not attract many, but for those who hope to go for that industry, normally it is an expensive industry within and without Uganda because of its uniqueness. Director w'ishomerero Captain Mike Mukora ajangwa yeno baronda emiringo y'okuchendeza sente z'okushoma obwegese bwa aviation kibasa abanya-Uganda barikwenda kushoma emishomo egi kweyongera. Uganda Airlines egenda okugula nnyonyi ate endala eziwera ate nyingi nnyo. Air Tanzania eguze ennyonyi nyingi, Air Rwanda eguze ennyonyi, eno DRC Congo eguze ennyonyi, kwegamba ne Nigeria kaakati etandise okuleeta ennyonyi mu ntambuza ya by'ennyonyi mu ggwanga lyabwe. N'amawanga mangi. Bw'olaba ensi kati nga Ethiopia esobodde kaakati okuzimba ne airport empya gagadde. Ne bateekamu ne hoteri yaabwe esuza abantu abasukka 100 hoteri emu. Kwegamba Ethiopian Airlines kaakati yesinga obunene mu Africa yonna. Ate competinga n'ennyonyi ez'amaanyi katugambe Emirates, British Airways. Kwegamba kino kiragira ddala ntino enkulaakulana ya bizinesi y'ennyonyi mu Africa egenda nga yeeyongera. Omukoro ogu gwabaguri ogw'ikumi kwiha ishomereri ritandika. Makuraga gashakwa Jime Muhumuza. Bari Jime Muhumuza umakuru agebyemzano timu y'abishomzano gwa volleyball y'ishomero Eliashema High School erizoba yarabaho kuzo mu finals empaka eza league y'abrengero izoba eza volleyball bwanyuma yo kusinga Mbara University mu semi finals ezazandwa ahari Mbara University. Timu ezombi Shema High School na Mbara University zazana emizano ebiri ya semi-finals y'empaka za Western Volleyball League kutora n'umusinguzi
orazano muzakamaririzo aho Shema High School yasinga emizano yombi ahabwo babushatu hari 0 okurabaho. Shema High School hati yarabaho kwija kuritana na timu ya Bishop Stuart University eyihiremu Kabare Phoenix sabite hwire kandi eze nizija kwatana hamwe muzakamaririzo ezirabeho rwa mukago rwe sabite rukwija. Nashemerera mnonga kureba ngu timu yitu yazana ikase finals nabuteye twaruzinga okusingwa kwiterizo batukumanyisa ngu tutetebekanisizo muzanogo tugetebekanisize but the team we played yabeina mani kandi nite twageze ekipasi kachona kurebeka ngu at least twadelivaringa twakora points nil okutubetera ba champions ba under 17 volleyball Ankole region emu yitu no kugira ngu timu yitu efune experience ya mani kandi yo targetinga kuza nationals kugira ngu this year nationals turazeo for under 17 tuba champions abishibanje bazanaje kandi batekaho fight bateka effort yerwe marira konkani ntekateka opponents babine service bonire kandi na attack yabo yabibonire. Ebyo bikiryaho omuligi ya basketball eyempaka za Burengerwa izoba omizane yazanwe rizoba timu ya Fort Portal yasinga rukinga habigo bankaga na bena aharya 3 na bena omumpake za hindera hari Intare School. Omizane ndijo na Kivale City yasingwa Bambara University ahabigo bankaga na 1 aharya 5 na 1 rera bine chikopo abana Kivale Basketball Club basingwa Jovoka Wakanda ahabigo bankaga harya 5 na bena omuzano gwa chamura bahagizi. Furahisha mama kuwapatana wetu mu ligi yenu then tutandikire high gear nko kukurora games is going on. We have 13 teams, so league nibwo yatandika emzano negenda kurungi twine muna abana amasomero hati twine amasomero aganya kuri mu league ubwo twetebekaniza empaka zitu za secondary schools iziraben zitandikorwa kashatu ekintu kiterezo muhimbo abo kubeje twagikora nka training ground kwecheckinga tukegeza mutukareba kutura performing twamara ku nationals kandi ndeba ngo timu yemerireje. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West agacenchwire. Webare Edwin Ram nuko twabasa kwisiyaho amakuru agacenchiro umwebazi yo gwana kusyo n'abantu babazi Charity na Lois Gavan twenda kwendeza okurara koronji sande nyenshakare kubere yihorere agandi tujaga kwisiyo nyenshakare shayibirizo mwebazi otarga TV West. Eshaha zabishatu zechiro na. When you don't use Momo, you get insulted by strangers. Save yourself from insults. Use the Momo app or dial *165*3# to pay and enjoy 0 charges below 5K. That's the power of Momo. Chajirwe Bana Uganda mwena mwebale kusima bachogela Hub Products olwokufugaza endwadde z'ensusu zonna tonyiriza bato n'abakulu era basimye empereza yaffe tulese bipya ku katale. Leka ekiroto ky'omwana wawe okukora omubyenyonyi kikirire na Uganda Aviation Academy twamibwe ayata na UCAA.
obuhabuzi bw'omuzire n'obwetagwa.